Daluyon. Napalabas, sinurot ni Andrew ni Vanessa. Apaman anaamuan na mapanday to'y ijay igid ti baybay. Ngem anyan aluksaw na. Idi nakita na akadwa ni Vanessa ni Mateo. Linaplapdan na nga rod ti bagina. Ket saanan ang nagpakita kadagiti dua. Ngem inkarina iti bagina nga aramiden na ti amin. Tapno saan nga agbalin atubang ni Mateo iti panggap na ken ni Vanessa. Iti sabali abangir. Nagtitinulong da Mateo ken dagiti kalugaran na anang sebseb iti nauram abalay ti maysa akalugaranda. Ngem daksanggasa tasaandan ana ispal dagiti agindeg. Kabayatan na si marongkar manan ni Andrew ijay mansyon. Itagagayem denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon. Andrew, amok anapatag ti anyaman agagaram kanya. Talaga anapateg. Ket mamati akmet nga amumon. No anya talaga ti gagarak iti yu umay ko itaniti mansyon. Anya ayang amin dayta? Sikamat, Vanessa. Di ka kawan agin di mo? Anya kumapay ti gagarakan ka. Sa anak amamad to, Andrew. Ibaga mo no anya ti gagaram kanya. Takalpasan na. At damat ibagak anapatag abanag. Bueno, sige nga rod, Vanessa. Tapno awan mo ti makunam. Amangan no kunam pa'y ngagpapa-importante ak. Imayak ditoy, takas iti sigod. Kaya't ko mapagsaritaan ng tikalaysata. Ulitak mat nga ibaga. Sa anak, amakikanlaysakan ka. Nagturad kan ngagkadkad itinalpasan na napagsaritaan. Anya nalpasan ang napagsaritaan nga ibagbagang? Natinungan ti saritaan idi si bibiyag pa'y day di senyor. Pinatgak lang tikid daw mo nga itantanta pa iti panagkalaysata. Tati kayat mo, masursuro nak nga ayatan. Pues, saan ka anasursuro nga inayat? Onya, gapu ka di iti dayjay a Mateo. Saan mo nga iraman ti tao nga awan ammuna iti saritaan ta? Imposible nga awan pa kainaigan dayjay a Mateo kadag iti ibagbagam ita, Vanessa. Amok, dayjay a Mateo ti gapu ti amin. Iso ti makagapuno apay adimon kayat ti makikalay sa kanyak. Ngam da ito'y titandanam. Nuan niya ti kayat ko. Maalak iti uray anya apamuspusan. Padasam mat ti agaramid iti jak magustuhan, Andrew. Aramidak mat ti amin, tapno madusa ka. Aramidak dayta. Kaskan ka. Jak mat ammo ti mangbutbuteng. Kanwan gayam, kinasarita kon ti abogado mi kan ni Papa. Ison ti makaammo tapno maipull out ko ti amin a share day di Papa kadagiti negosyo yo. Saan kon akayat ti makisosyo kan ka? Manipo dita, awanan ti panagsosyo a mapasamak. Kukwam laang dagiti na ipundaryo a negosyo iti day di Papa. Basta ipull out ko ti amin a shares day di amak. Napanan ni Loretta, Mama Helen? Amken na aga po iti panagsarita yo ken ni Andrew. Kat ipilitan ti kabsat na nga ipanaw diti mansyon. Iso api manaw itay madama ti panagsarita yo. Kastagayam, saan may anadlaw? Gaputag pinudot kayo itayan ken ni Andrew, balasang ko. Mama Helen. Angam di kagdanag, tako na ni Loretta, apalamiisan na laang ti sitwasyon. Agsublimot la kano ditoy. Imbaga na dayta, Mama Helen? Wen, Vanessa. Kat saan ta kano nga agdanag kan kwa na. Tawan ti daka sa pagbanagan na. Di nalakayat nga iso ti aramatan ti kabsat na. Tapno matungpal ti kayat na amapasamak. Saan na pan nakibiyang daytoy, Boss Andrew? Ngam ni patungpal mo ita ti pampanunutam. Amangan no nakarkarong agbungay ti dakas, kat mapaay ka iti planom. Anya ti kayat mo asawen, Torko? No ituloy ta ti mapanay lugar dayjay Mateo, kat iso ti pagipapasam. Nakarkaron, adi mo magunod ti kayat mo. Kaputan nakarkaron ang magsimpat ken kuanan ni Vanessa. Boss, panagkunak,
kat kasayaatan no agpalamiis ta. Punasam nga muna ti pungtot mo. Tapno mapanunot mo anay bag, no anya ti rumbang nga ramidam. Singasing laang mo ti bagbaga, boss. No kunam nga ituloy ta ti papananta. Agtong palap. Ipaigid mo tilugan, Torko. Boss. Ipaigid mo tilugan, kunakmat. Matungpal, boss. Ateta, boss. Ngam, apay ka tingin pasardeng mo tilugan? Kasi tinakunam. Nasken nga agpanunutam. Narigat nga agpaisong agdarasundo sa Torko. Anya tinapasamak dito lugar tayo, Marcela. Nakakaasim at dadamyan. Ay, di makapaladingit. Apay nga awan pay laang ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. May papan iti napasamak. Day tangarod kat. 24 oras ang tinaglabas. Ngamawan pay laang ti ibagbaga dagiti pulis. Saan ko ang magustuhan dahito ang mapaspasamak, Solidad? Marcela. Mamati ak nga dati mang manmani obra iti amin. Kat nalabit ano asino man ti utak tinapasamak. Iso umatlaang ti mang manmani obra iti investigasyon dagiti pulis. Awanan puso ti nangaramid iti daytoy, tatang. Ultimo ti apo ko ni Tata Damian. Nairaman gapo iti kinaayop da. Mateo, anak kao. Saan arumbang abaybay antay dayti anapasamak, tatang? No kasapulan nga inaldaw tayo amapan ijay kwerpo ti pulisya. Tapno agdamag no kumustang ti kaso. Aramidin tayo. Mateo, mga no nakarkaraw na saan da nga ikaskaso tinapasamak. No agbalin tayo adagulit. Ngam no saan tayo agbalin adagulit? Sigurado ayalang-alang da dayto anapasamak, tatang. Ay, kasano amagunod da tatadamyan ti hustisya? anak ko. Saan mo't amabalin nga ibagada nga aksidente tinapasamak? Agpadataan na kang itiranipak ken ongor ti motorsiklo iti daydi arabi. Iso nga imposible nga aksidente tinapasamak nga oran. Tatang, saan ko apat dyan apulos dayta? Naigagara tinapasamak kada tatadamyan. Ket mamatiak, aday tuyen ti rogi tinakarkarupay apasamak apasarin tayo nga agkakalugaran. Mama Helen? Oh, apay balasan ko. Anyat napasamak. Kauawag unay ni Loretta. Apay ni Loretta. Anyat tinapasamak kan kuana. Nasaya ati kasasaad ni Loretta. Temporaryo pay laang agnana di syudad. Ngam, di impadamag na tinakaklaatak. Apay ngamin, aya. Anyat imbaga ni Loretta. At dagayam dakas ang napasamak iji ayanda na Marcela. Ha? Anya tinapasamak ijay, Vanessa. Adda na uram apagtaengan ijay. Kat nairaman ang nauram dagiti agindag. Aniya! Diyos ko! Mama Helen, kuyugan na ko ma. Mapanta ijay tamat laeng. Kaya't kung amuno anya ti maitulong ko kadakwada. Madama amalamlamayan dagiti biniktimak iti dayjay a lugar, boss. Di ka kadima pa ni jay. Amok nga oray numapanak agin si singpet ijay. At dalakit di atap da nga adda amok iti napasamak, Torko. Boss, si ka mismo tinakapanaknak. Nga ultimo dagiti pulis. Awan tinaduktalan da, may papad iti inaramid ko. Agpaiso da ita. Ngam kabisado kon nagiti agindig ijay. Patcheck nga tapon da nga adda pakain na iga kiti napasamak. Nangruna, ket nangipakita akon iti madi iti kalabas. Boss. Iso sana ka mapanijay, Torko. Kasayatan ng alumikli ka kadagiti banag aposible amakanayon pa'y kadagiti pagparikutak. Diyak kaya't amanayunan pa'y dagiti pampanunutak. Iso adyak mapanijay. Sikati baka mo, boss. Ang ambilinak dagiti sumagmamano kadagiti tao tayo iti pagminasan. Paisuda ti agaramid iti riribok. Boss, saan mo idan asingan? Napatpatag ti panagbantay dayjay.
Siya kon ti magam mo, nuriribok laeng ti kayat mo. Sige nga rod. Italag ko kan kaday ta abanag, Torko. Anya ti banag ti papanyo di police station, Manuel. Matayaw. Awan pa lang ti resulta ti panag-imbestigar da. Anya? Una yung ti kasta. Nasurukan a 24 oras ti napasamak. Ngam awan pa lang ti banag ti amin. Awan nga ron matayaw. Dirigat na. Kaslakit din kagura na kami pa'y ni Hepe iti ipapanmijay. Anya? Day tatagpaisaw. Nagdagulit kami ka na. Saan kami ka na makaururay? Imbaga ti Hepe ti kasta kada kayo. Uy, matayaw. No kasta nga rod. Talaga nga adda ti mangmanmanipula iti amin. No ti imbestigasyon ti pagsasaritaan. Ket day ta ti rumbeng a maamuan tayo. Matayaw. Tikot sinibanisa day ta. Naamuan na lakit din tinapasamak dito lugar tayo. Aging gaita. Saan may pailaan nga mo no asino dagiti responsable iti napasamak. Kabsat Mindo. Ay, nakakaasid na damyan. Ultimaw ti awanan nakam nga apo ko na. Nairaman, gapo iti napasamak. Naungaw da sa nga pamilya. Awan Apolos ti nakalasat kadakwana. Naklaat nga rod ni Vanessa, apaman anaamuan na tinapasamak. Inawis nakadagos nga imay ditoy. Awanan ti sigud a kinatal na daytoy a lugar, Helen. Nagbalinen a nariribaw ken nagulaw. Nabalkutan iti danag ken buteng ti barukong ti tunggal umilay. Ngem, asino ti utek dagiti mapaspasamak? Ada atapen may. Ang awan ti maalam apap managnag. Awan ti ebidensya. Aniya? Dayta ti agpaysuhilain. Ket dayta ti pagladingitan mila unay. Ti kaawan maramidan may. Anyan anagkas ang tinapasamak, Mateo. Wen nga rod, Vanessa. Ket amok anay gagara ti amin. At dalaki din ang bilin iti asino man ang nagaramid iti kinaayop diti lugar mi. Ha? Pasensyakan. Ngamjak pa lamay baga. Awan pa'y ngamin ti pamanagnag. Narigat nagsasao na awan mo ti igam nga ebidensya. Maawatak dayta, Mateo. Anya ti maitulong ko. Awan tinabati ti pamilya ni Mang Damian. Iso atila ang pakakumikuman mi nga kakalugaran. Ket ti pan nakay masayag. Aging ga iti pan nakaisimpa dagiti bangkay. Si sasaganak at tumulong kada kayo, Mateo. Agyamanak, Vanessa. Da kayo kadila ang kininana Helen timay? Wen, awan ni Loretta. Nagpaknipay laang. Ada ye sentro. Di na kayat nga isuda ka ni Andrew ti agsubang. Oy, kastagayam. Wen, Mateo. Iso ano anyaman ti maitulong ko. Ibagayo laang. Amuyo man. Si sasaganaak at tumulong. Anya ti makagapo. Apay ang nagsubang da Vanessa kan Andrew. Gapo ta ipilit ni Andrew ti kayat na nga agkalaysada ken ni Vanessa. Banag ang naggadgadan ni Vanessa. Ay, idi pay lang amin dayta, Helen. Nabayagan akayat ni Andrew nga ikalaysa ni Vanessa. Ngam saan ang napasamak. No syakla amay sa. Talaga ajak mo't kayat ang mapasamak dayta, solidad. Helen. Naimatangak ti dakas nga ugali ni Andrew. Mamati ak nga agtuok laeng ni Vanessa iti denana. Iso ajak mo't kayat ang mapasamak dayta. Nalpasan ang nagsarita da Mateo kan Vanessa. Sigurado amapan kamin. Panawan ka dito yan, solidad. Apay anak ikuyog da Mateo kan Manuel kada Vanessa kan Helen. Di kagdanag. Agsublida mo't ladagos. Adalay na si kaso da.
Nakilugan dan kada Vanessa ken Helen ang naggapo di taoy. Para ka di iti pan nakalamay ti pamilya ni Damian. Wen, Marcela. Ay, Araramiden da Mateo ken Manuel ti amen. Agtalag ka ko makadakwada. awan ti panagdanag ko iti aramiden da. Amok apara kada tayo amin ti anyaman nga aramiden da. Tila ang pagdanagak, ket ti mabalin ang mapasamak kadakwada, gapo iti aramiden da. Di kag panunot iti kasta kung naklangaro din. Pukawam ti panagdandanag mo, Marcela. Nagbayag matan ni Manuel. Kunana nga pagbiit lang iti papanan na. Ngumapay nga aging gaita, kat awan pa'y laing. Imbilin ko pa'y kunkuan. Unag kat. Sana ka nagbidot. Si kang agpaiso ti adda dito'y Mateo. Andro. Masaya at tanagkita ta dito'y. Talaga akayat ko ang makasango kung makasarita ka. Anya ti mapasamak iti panagkuros ti dalan da Mateo ken Andro. Gagayem, ti uliwayan adengge, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, si marongkar ni Andrew iti mansyon, ket iti panagsarita da ken ni Vanessa, na minsan pa'y adi nakamat ti lalaki ti maipapan iti panagkalaysadan, iti balasang, ngem na pa'y daytoy. Ad dapay ananayunan ti pungtot ni Andrew, idi imbaga ken kuana ni Vanessa, nga ikatennan ti amin a kwarta day di amana, iti amin a nagsosyuanda a negosyo. Iti sabali a bangir, napalalo ti panagladingit dagiti agindeg, iti lugar da Nana Marcela. Gapo iti pan nakapapatay, dagiti kalugaranda, kabayatan na, nagturong da Manuel ken Mateo ije sentro. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Nagbayag matan ni Manuel. Kunana nga pagbiit lang iti papanan na. Ngumapay nga aging gaita, kat awan pa'y laing. Imbilin ko pa'y kunkuan. Unang ka. Sana ka nagbidot. Si kang agpaiso ti adda dito'y Mateo. Andro. Nasayan, tanagkita ta dito'y. Talaga kayat ko ang makasango ken makasarita ka. Anya ti masapol mo kanyak. Sika ti makagapo amin na mapaspasamak ita. Mamirmiraot. Anya ti kayat mo asawan. Iti kano man. Diyak itulok ang sikat ti agbalin at tubang kada iti panggap ko. Kang runaanan ti panangikalaysak ka ni Vanessa. Iti kaano man. Awan ti gaway ti mamirmiraot akaskan ka iti kaskanyak. Umuna iti amin, Andro. Sa anak ang makikumkumpetensya ka. May katwa, sa anak ang makiribrib... Olbod! Di kan aging tatanok. Amok no anya ti pinsar mo. Mamati akayat mo mat amatagi kwa ni Vanessa. Tapno mairaman ka iti kinabak ng ti pamilya Villaflor. Awan kinapudno daytang ipagpagan. Imposible! Dagiti marigrigat akasken ka ket oportunista. Isu nga uray kasano ti panagpamarang mo anadalos. Amok asaan anasaya at ti pinsar mo. Agraraman ka. Manangkon daway ka. Awanan kay ti baye! Idanon mo ti layat mo ta siguraduak amalusok ti bangabangam. Pinaturungan nak iti paltok. Sige! Idanon mo ti layat mo, Mateo. Ikanak iti rason amang pataykan ka. Kat iti da ito'y agundaway. Siguraduak asan ka na makalasat. Ipaypay sukon ti panakatay mo. Nga inlimod mo itinaunday a panawan. Sige! Diyos! Mateo! Senyorito Andro! Anya ka din ti mapaspasamak! Di ka magibiyang ditoy! No di mo kaya ti mairaman. Sika! Amay samot amamirmiraot. Di ka makibiyang, Manuel. Sige, Andro. Iputok mo! Kalbitam ti katilyo ti paltog ng paturong mo kanyak! Naturad ka mang karit kanyak. Gaputa si iimatang tigayem mo.
Ngem daytoy ti tantanganam, Mateo. Saan papayan alpas? Kat mo kaya't mo nasayaat ka. At ay kwam ni Vanessa. Saan ka maibagay kan kwa na mamirmiraot? Soledad. Agi nanos tayon, kapsat. Aging gaiti maisimpati bangkay dagiti napapaatay kakalugaran tayo. Di ka madanagan, Mindo. Talaga akastamot ti sigod nga aramidon tayo saan aya. Agtitinulong iti panawon ti panagkasapulan. Ay, Soledad. Awan tinabati si bibiyag iti pamilya ni Damian. Awan ti mga sikaso iti lamay ken panakaisimpada. Kaya't asawad da ita. Talaga ada tayo ang apanawan da akakalugaran dati makaammo iti amin. Ay, nagkasang da ito yan napasamak dito ilugar tayo. Agpaiso da ita. Ngamnas ken nga agbalin tayo anatibker. Saan arumbeng apailuyos tayo iti butang. Hangam saan ama ilibak. Anabalkutan iti butang. Ti barukong ti daduma akalugaran tayo. Mindo. Ket dayta tinasken na may pamuspusan tayo. No kasano amapunas ti butang anagumuken iti barukong ti sumagmamanaw akalugaran tayo. At damadlaw ko kan ka, anak ko. Nanang. Itay pa'y apalpaliiwan ka. Manipod na kasubli kayo kin ni Manuel dito ilugar tayo. Nadlaw ko nga adda ti pakakumiko, ma'am. Oh. Anya talaga tinaramid yo kin ni Manuel ijay sentro. Apay akas tatidjar mo asim mangpat. Awan, nanang. Sa anak amamatay, anak kaw. Amok nga dati napasamak. Imposible akas tati agbalin adjar mo no awan ti saan anasaya at anapasamak. Patyan na kumananang. Awan ti dakas na napasamak. Ay na anak ko, siyak ti inam. Kabisado kan. Iso nga amok nga adda ti napasamak. Ita, ibagam kanyak no anya ti napasamak, Mateo. Nanang, awan ti napasamak. Iso adidak pakadanagan. Patyan nanang. Awan ti napasamak. Amang boss, sayatan ko ma, no sakbay adimtang jay gayam da jay Mateo, kat tiniramon. Turko? Awan ko man ti parikot mo, boss. Sana bale. Adan tulat tagundaway, Turko. Binutbutang ko lang dahil siya, Mateo. Ngam sigo ni tinapaliw ka, boss. Kaslasan mat anagbutang. Naturad da jay. Agin tuturad lang dahil jay. Anya ko mga tigaway ti may sa amarigrigat no idilig iti kabaalak nga aramidan. Ha? Sabagay, agpeso na ita, boss. Boss Andra, no anyaman ti panggap mo. Laglagi pam ko mga daak lang dito'y nakasagana amang ipatungpal. Turko. Aramidag ti amin nakabailak. Tapno may patungpal tanyaman na kaya't mo mapasama. Asaan ka amadaksan, boss? Tandaan ang beda. Naalantay may sa kalugaran da Marcela dagiti maaramat ijay lamayan, balasang ko. Nasaya at mat, Mama Helen. Kan imbilin kumutan kan kuana, ano anyaman pa'y bilang ti kasapulan da ijay. Ipakamo dala ang kanya. Amom, Vanessa, balasang ko. Maragsakan iti makitkitak agalan mo. Saan ka naimot? Managtulong ka unay. Adda anak, Mama Helen. No labsan ti agsarita, aglaplapusanan ti parabor nga adda kanyak ita. Apay kumaadyak ibinglay ngay. Nang runa kat saan kumat ama itugot dagita, no bilang tamadanon tinaikadang akanito, ti panangipulang kon iti bulod ko abiyag. Iso asan Saan ka man nga agsasao iti kasta, Vanessa? Ha? Diyak kaya ti kasta nga ibagbagam, Vanessa. Iso adi mo kuman ulitin nga ibaga ti kasta.
Kasta tinadlaw mo ka ni Mateo. Wan Mindo. Iso na laang takunan amat nga awan kanu ti dakes anapasamak iti napanandakin ni Manuel. Matlaga ayam. Apay nga ron madanagan ka ngay. Ay, talaga ngamin asa anak amakaid na amang pampanunot itinadlaw ko ajar na. Awan mo tinadlaw ko kan kuana. Itay nagsubli ijay lamayan. Kasta ka de. Wain Marcela. Normal mo ti jar na amakidup-dupaw kadagiti kakalugaran tayo nga adda ijay. Ay, Amangan no nagbidot ka laang met Marcela. Tano adda ko matisan anasaya at anapasamak itinapanandakan ni Manuel. Saan kuman ang nagsubli ijay lamayan ti anak ta. Sigurado ka kadi iti dayta nga imbaga, Manuel. Huwag nanang. Naimatangak. Pinaturungan ni Andrew iti paltog ni Mateo iti panagranada iti sentraw. Anya, ay Diyos ko. Agam, iti anya aga po anak ko. Apay nga inaramid ni Andrew ti kasjay. Diyak mo nanang. Saan nga imbaga kanyak ni Mateo? Basta iti sumungadak iti lugar ang nagsaritaan may. Iti paginurayan may. Nadaanon kulatan ang nakapaturong kan ni Mateo ti paltog ni Andrew. Apay adi kay nag-report iti polis ngay. Imbagak mo't dayta ka ni Mateo. Ngam ko na naman, saan ka nun? Iso naglayon kami na nagaway. Ni Vanessa ti gagarat. Iso ngay mayak di ti mansyon. Iso ti kayat ko ang makasarita. Ladingita binilinak ni Vanessa asyak ti sumango kan ka. Anya? Pasensya kan barok ngam di nakakayat ang makasarita ni Vanessa. Senyorito, kunam kanyak bagat Helen. Awan ti karbangam diti mansyon. Iso arumbeng lang nga awagan nak iti senyorito. Ladingitak. Ngam saan akayat ni Vanessa nga awagan ka iti kasta. Anya? Dayta dagpayso. Iso pasensya ka lakuman. Anya laki din ni Nana ngaya. Imbaga na pa'y nagayam kada kayo ti may papaniti dayta. Madanagan jay inaam. Iso ngay bagam man kanyak no anya ti agpay sa Mateo. Ay, podno nga da napasamak, tatang. Anya? Ay por Diyos. Anya ti napasamak anak ka. Dumgag kayo, tatang. Ibagag kada kayo no anya ti napasamak. Nay, si kamot gayam kapsat solidad. Umunag ka Ay, agyaman nak, Marcela. Mala, agtugaw ka. Ay, agyaman nak. Asino ti kadwam ita dito ibalayaw? Agmay sa aklaeng. At dadagiti agama ijay lamayan. Nasaya at mat. Nawayaak amang ibagakan ka iti amen. Ha? Apay, solidad. Anya ti ibagam. Ay na, Marcela. Maipapanday to'y ka ni Mateo nga anak mo. Nay, apay. Anya ti may papankin ni Mateo. Di mo nagkuyog da ka ni Manuel anapan iji sentraw. Tada inaramid da. Wan, ngam apay aya. Mabalin ka day. Ibagam ko man no anya da ita. Di na ko mapaggagaran. Nakita ka no ni Manuel nga anak ko. Pinaturungan ni Andrew iti paltog ni Mateo. Anya? Dayta ti agpayso Marcela. Impangta kanupay ni Andrew nga adaywan ni Mateo ni Vanessa. Diyos ko. Nasaya at matapimanong mutlaang ni Andrew, Mama Helen. Talaga asabali ti ugali na. Malaksid anatangig. Awan apulos ti panagraem na. Mama Helen. Vanessa, numan pa'y pinagnaad naklaang ditoy. Mama Helen, jak kayat ada kamatan nyo pa'y dayta. Kasi itinakunakon, dakkel ti na itulong nyo kanyak. Tapno na daras amalipatak ti saem anapasarak. Gapo iti pan nakapukaw dagidi patpatag ko iti biyag. Vanessa. Iso pa nga asiyo. Saan nyo nga ibagbaga pinagnaad kayo laang dito mansyon? Ti kayat ko,
Ibilang yun ako kwayo daytoy. No anyaman ti kukwak, kukwayo matan. Agbinilang takuman kas pamilya, Mama Helen. Talaga na idumduma ti kinasingpet mo, balasang ko. Agyaman na kiti panang idaydayaw mo kanyak, Mama Helen. Anya ti kayat mo nga ibaga kanyak? No siyakla ti masurot, Vanessa. Diyak kayat dayjay nga Andrew, para kan ka. Ayan ni Mateo. Nay, apay akas ta ti jar mo, Marcela. Ayan ti anak takunak. Ayan na. Sumarsaro noon. Agpaada kami ang naggapo di lamayan. Ay, Aguray ka man. Apay aya akas ta ka. Apay akas ta ti jar mo. Anya aya ti mapaspasamaken ka. naglibak kanyak jay anak tamin do. Anya ti kayat mo asawan? Antay tan ni Mateo. Nasaya at tapno makapagsarita kamay. Ay, una yan. Nujak pa'y naamuan iti sabali. Di mo pa'y kumaibaga kanya kanak ko. Ladingitak no dyan nim pagakin ka, nanang. Pakawanan na kuma. Kunak tupay kat ngamin. At dadakas anapasamak itinapanan nyo. Ngam, nanang, saan nyo kuman apanunutan day chay? Nalpasen, awan mo ti dagas na napasamak kanya. Ngam posible ang mapasamak tumanan. Kat amangan no nakarkaro pa'y. Nanang, Iso amay may sa ti pamuspusan, tapno saan ka amay sagma. Anya day ta, nanang. Liklika mo ni Vanessa. Agtungpal nga ta ni Mateo, iti kayat ti inana amapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!